Talofa lava o tatou tala fou o lenei afiafi. Tala tomua. Ua tuuina atu nei e le Faamasino Sili le Poloaiga Leoleo ina ia loka mai ai molimau e toatolu e le i auai i le mataupu a Falealili 1 i le taeao ananafi. O le mataupu lenei mai le faiga palota a Falealili 1, e 51 le aofaiga atoa o molimau sa tatau ona tutulai i le faamasinoga i le aso ananafi, peitai na o le 48 molimau na auai atu ai, ae le i mafai ona auai e isi molimau e toatolu. O le mataupu lenei na tulai ai se tasi o tama i luma o le Faamasino Sili i le vaiaso na tea nei, ma tautino ai o ia ma lona toalua ua leva ona fia molimau, peitai sa faalafi ai laua i nisi o le vaega o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea na faatonu ai le Faamasino Sili ina ia tapena atu ai lana molimau i le aso ananafi. Na talosaga foi le alii loia mo nisi o molimau i le aso ananafi pe mafai ona tolopo lenei mataupu ona o le tamaitai loia tulai o tulai mo isi molimau o lo o malaga i atunuu e mamao e faatoa taunuu mai i le faaiuga o le vaiaso nei. I fafo mai o le potu faamasino, na molimauina ai nisi o nei molimau ua taumafai e faaaoga ai ni laupepa ma ni ie lavalava e ufiufi ai latou fofoga mai mea pueata a le aufaasalalau ma le autusitala. O le teena e le alii o Afu Alo Darren Mapu moliaga e valu a leoleo o lo o molia ai talu mai le osofaiga a leoleo i fualaau faasaina na loka ai Mapu i Aleisa i le masina na tea nei. O isi o lo o molia faatasi ai ma Mapu, o lona toalua ia Anasaini Mapu, lea na galue ai i le Iunivesite Aoao a Samoa i le Papaigalagala, ma le tamaitai o Marie Fanueli. O lo o tatala i tua Anasaini Mapu ma Marie Fanueli i tuutuuga o le Faamasinoga, ae o lo o taofia pea i Tanumalala le susuga ia Afualo Darren Mapu e faatali le Faamasinoga i le aso 2 o Novema o le tausaga lenei. O Afualo o lo o molia ai foi e leoleo i se isi foi mataupu muamua na taofia mai e leoleo e faatatau lava i fualaau faasaina. Nisi o tala, o le vaiaso na tea nei na toe tatala ai le faletalimalo o le Samoa Beach Resort i Mulifanua i lalo o lana pulega fou ma lona igoa i ai nei o le Samoa Beach Resort talu mai le suia mai i le Sheraton Samoa talu ai. O lea sauniga tele i le la vaiaso na auai ai sui o le Komiti Faafoe o lea faletalimalo, o Minisita o le Kapeneta aemaise ai o le aufaipisinisi. O le Afioga i le Sui Palemia ia Mulipola Anarosa Ale Molioo na lauga faapitoa e tatala aloaia ai le atinae tele o le Samoa Beach Resort ua i ai nei lana pulega fou e pei ona taitaia e tootoo le aava Mark Wendt. Tala mulimuli, na molimauina le tulaga palapala o nofoaga ma faatanoa tapu'e ai le suavai ina ua mamafa le palasi o timuga i le taeao analeila. O le vaaiga masani le tele o faatanoa o le Pulega o le Suavai pe a oo ina malosi le palasi o timuga i le atunuu. Na fautuaina foi e le Pulega o le Suavai le atunuu lautele ina ia faapale le suavai timu ma teumalu faatasi ai ma le faapuna o le suavai mo taumafataga. O le malosi o timuga i le taeao analeila, na molimau ai foi le puaoa o le tele o le vaega o le atunuu, tatafe nisi o vaitafe, ma to'a le vai i le tele o vaega o le taulaga o Apia. Peitai o le puupuu o le taimi na timu ai, na mafua ai ona lolovaia vaega masani o le talafatai o Apia. O tatou tala fou na o lenei afiafi, tofa soifua.